Чӑваш Ен наци телевиденийӗ хӑйӗн географине сарать. Халӗ пирӗн кӑларӑмсене Йӗпреҫ поселокӗнче пурӑнакансем те курма пултараҫҫӗ. Халӗ йӗпреҫсем те Чӑваш Республикин историйӗпе, культурипе ҫыхӑннӑ кӑларӑмсене, спектакльсемпе фильмсене, республика хыпарӗсене курма пултараҫҫӗ. Районта пурӑнакансене уйрӑмах тӑван чӗлхепе кӑларӑмсем пурри хавхалантарать. Эпир хаваспах ку канала пӑхатпӑр. Ман ҫемьере виҫӗ ача, пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ, пурте ӑнланаҫҫӗ чӑвашла. Концерт пӑхатпӑр, спектакльсем. Халь нумаях пулмасть киносем пӑха пуҫларӑмӑр чӑвашла куҫарнисене. Питӗ кӑмӑлпа пӑхатпӑр. Ачасем валли тӗрлӗ-тӗрлӗ передачӑсем чӑвашла пулаҫҫӗ, вӗсене те пӑхатпӑр. Эпир питӗ савӑннӑ ҫак канал пирӗн Йӗпреҫре пулнишӗн. Мана чӑвашла питӗ концертсем, юрӑсем килӗшеҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ республикӑри чи пысӑк медиахолдингсенчен пӗри. Ун йышне телевиденипе икӗ радиостанци кӗрет. Йӗпреҫ районӗнче пурӑнакансем халиччен наци радионе итленӗ. Поселокра пурӑнакан 5000 яхӑн ҫын вара Чӑваш Ен логотипӗллӗ ҫӗнӗ канал пуррине асӑрханӑ ӗнтӗ. Техника йывӑрлӑхӗсем пулнӑран хуласемпе районсене сигнал ҫитерме ҫӑмӑл мар. Ҫак ҫитменлӗхе Билайн пӗтерме пулӑшнӑ. Ҫӗнӗ ҫула Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ҫӗнӗ тӗллевсемпе кӗчӗ. Телекурава аякра вырнаҫнӑ ялсене ҫитерме палӑртатпӑр.